K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Chekolaq eerib' chiruheb' li tenamit xb'aan naq texq'axtesiiq sa' ruq'eb' li xninqal ru aj raqol aatin ut texrapje'q sa'eb' li ch'utleb'aal kab'l. Texk'ame'q chiruheb' li awab'ej ut eb' li ninqeb' xwankil sa' ink'ab'a' re naq teech'olob' li yaal chiruheb' jo'wi' chiruheb' li maak'a'eb' xpaab'aal. Ab'an naq texq'axtesiiq, mixik eech'ool chi xk'oxlankil chanru malaj k'aru teeye, xb'aan naq taak'ehe'q eere sa' li honal a'an k'aru teeye. Moko laa'ex ta tex'aatinaq, ab'an li xMusiq' leeYuwa' taa'aatinaq chi xtz'uumal eere. Li asb'ej tixq'axtesi chi kamsiik li riitz'in, li yuwa'b'ej a' li ralal, ut eb' li alalb'ej te'wakliiq chi xkamsinkil li xna' xyuwa'. Chixjunileb' li xik' te'iloq eere sa' ink'ab'a', ab'an li tixk'e xch'ool toj sa' roso'jik, a'an taakole'q. Raatin li Qaawa'. Ralankil xk'amatani, xyo'lajik Qaawa' Jesus, kiyo'lajik intuq'il, li qana' Santa Maria, lix Maria ut laj José, ke'xra chi anchal xch'ooleb'. Li k'uula'al Jesus, yalo ajwi' qamaak. Nasach sa' li qaxam, ak rik'in Qaawa' Jesus, tatyo'laaq sa' li qaxam, sa' li ruuchich'och' a'in. Lix Maria ut laj José ke'xra chi anchal xch'ooleb' li k'uula'al Jesus, raaro ajwi' qab'aan. Lix Maria ut laj José ke'saho'k chaq sa' xch'ooleb' naq xyo'la li k'uula'al. Emmanuel li Dios qik'in. Lix Maria ut laj José ke'xra chi anchal xch'ooleb' li k'uula'al Jesus, raaro ajwi' qab'aan. Chiyo'laaq sa' li Jesus, sa' xyu'am li winq li k'utuk tuqtuukilal, ut xyu'am Qaawa' Jesus. Lix Maria ut laj José ke'xra